Meri tabi basa sereta selamat lemai ngagai semua kita. Berita Ai Bansa ditu hari 4, 22 bulan 10 begulai enggau aku Sami Ipat. Gempung kerejasama entara bala tuai ba peringkat baruh sekali enggau perintah endang beguna bendar dikena ngemansangka kandang menua pesisir. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg madahka kerejasama tu mega nyaup projek pemansang ke dilanggur ulih dipejalaika enggau lanchar. Datuk Patinggi Abang Johari madahka perintah deka bebendar ngemansangka infrastruktur enggau ekonomi kelebih agi ba kandang menua pesisir ngambi ulih nyapai juluk ati ti deka nyadi menua maju lebuh datai ba taun 2030. Iya mansutka jaku tu ba pengerami pemesai begulai enggau rayat ba bagi menua Sibu ba sebengkah hotel ti tebilang di Sibu. Berebak enggau nya iya madahka perintah seruran nentuka pengeraja asal menua dipejalai sereta dijaga enggau manah ngambi ulih meri penguntung ngagai semua rayat di menua tu. Ba pengerami nya, iya mega bisi nyerahka surat mangku pengawa ngagai bala tuai raban bansa ke bagi Zon Tengah. Gerempung Kebun Bedana Besai Menua Sarawak, PPNS, benung merambu mayuh bengkah pengawa enggau program ke bagi timpuh lima taun berengkah ari taun baru tu ila nyentuk ke 2025 ke alai deka ngemeratka pengawa nyual asil kebun bedana besai. Chairman PPNS, Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail, madahka kebuah alai piak laban perintah menua udah nyediaka agih belanja khas ngagai PPNS iya nya 50 juta ringgit ke guna timpuh lima taun. Tu nyengkaum ngelakuka asil dalam menua ngagai makit entarabansa. Datuk Doktor Abdul Rahman Ismail minta raban orang bekebun dana besai enda balat bepanggai ngagai makit ba menua tu aja tang patut masuk ngagai makit entarabansa. Tu dikena nyapai taga perintah menua Sarawak nya raban orang bumai bekebun patut nambahka penatai pemisi abis nadai 6000 ringgit sebulan lebuh datai ba taun 2030. Tu setipak enggau juluk ati perintah ti deka nyadika menua Sarawak nyadi pengeksport barang pemakai ba timpuh ke sama. Iya mansutka jaku tu ba pengawa alai bejadika laman web baru PPNS beserimbai enggau Aum Besai Ninting Taun ke 35 di Kuching. Iya madahka PPNS mega deka bejalaika mayuh bengkah atur baru ba pekara marketing, pengeluar barang ti bekualiti nitihka atur ke udah ditetapka entarabansa, halal enggau pengawa mungkus. Perintah menua Sarawak nengah PPNS mega deka ngangkatka pemanah ari marketing produk nyadi pengeksport produk barang pemakai ba menua Singapore sereta merambu deka numbuhka mayuh bengkah palan alai ngelakuka PPNS iya nya di Brunei enggau Pontianak, Indonesia. Raban orang indu di menua tu dipinta enggau masuk pengawa dagang dikena nyaup nambahka penatai pemisi diri enggau ruang bilik. Nya alai Penulung Menteri Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit, Datuk Rosey Yunus madahka pengawa ti nyengkaum art enggau tusun baka ngaga bungai ngena sabun mega ulih nambahka penatai pemisi kelimpah ari meri penerang ngagai mensia mayuh pasal barang ke ulih dikena baru. Rosey madahka raban indu mega patut chakah ba pengawa ti ulih nambahka penatai pemisi baka dagang online. Kita mengharapkan agar program serupa ini dapat diteruskan supaya kita dapat pertama membantu wanita-wanita kita khususnya dari segi ekonomi. Sebab pembuatan bunga ini adalah juga satu cara untuk meningkatkan pendapatan melalui jualan-jualan bunga yang lebih kreatif. Iya mansutka jaku tu ngagai pengeram berita udah ti bejadika program InnoWaste 2020 Bengkel Ngaga Sabun ke diatur Majlis Daerah Subis enggau Gerempung Orang Indu Pelilih Menua Bekenu ba Rumah Persekutuan Perkumpulan Wanita Sarawak Bekenu Miri. Berebak enggau nya sida ke masuk program tu ke ditanya pengarang berita madahka program tu ulih ngangkatka pengelandik raban orang indu sereta mantu bejualka asil sida ngagai luar Bekenu. Program ini banyak memberi manfaat kepada ahli-ahli PPWS daerah Bekenu, kepada mereka yang berminat tentang hasil kraf tangan, bunga-bunga dan sebagainya. Jadi melalui ini kita dapat membantulah suri rumah untuk menghasilkan kreativiti mereka lah melalui program-program ini. Lebih 30 iku kaban PPWS Bekenu bisi enggau masuk program tu. Sitak Parlimen Batang Lupar di Sebuyau nerima 2.1 juta ringgit agih belanja dikena bejalaika 14 bengkah program enggau projek rayat ke taun 2020. Agih belanja tu diserah nengah projek mit menua pesisir MRP, projek Mesra Rakyat PMR enggau program transformasi menua pesisir RTP ke benung dipejalaika. Kaban Parlimen Batang Lupar, Datuk Seri Rohani Abdul Karim madahka agih belanja RM460,000 kena bejalaika MRP enggau PMR udah diagih ngagai opis sekula dikena meli perengka sekula baka mesin photostat, laptop enggau perengka lumba ngemain ngagai Gerempung Apai Indai enggau Pengajar PIBG. Agih belanja nya mega diberi ngagai surau enggau masjid sereta Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, dikena meli perengka kena ngintu pemati enggau program rayat. RM1.6 juta mega disedia kena ngaduka Dewan Pembangunan Sebuyau, Dewan Kampung Lutong Sebangan, Dewan Kampung Segali Balai Raya Kampung Sindu, Padang Futsal Kampung Tungkah Lubuk Mata enggau ngaga baru Dewan Kampung Sagu. Datuk Seri Rohani mansutka jaku tu ba pengawa nyerahka geran MRP enggau PMR ba Dewan Pembangunan Sebuyau. Iya mega ngelalau mensia mayuh ngambi terus ngemeranka gaya pengidup ke baru sereta nitihka prosedur operasi standard dikena nagang pengelekai Covid-19. Siku lelaki ke diriput lenyau lebuh nurun nginti ba tebing Sungai Rusa Serikai kena Hari Dua tu tadi ditemu mati sereta dipelabaka kena tagup baya. Penulung Penguasa Bomba Serikai Mahmudin Narudin madahka bangkai laki nya ditemu orang ba ketik ai kira 300 meter ari pos operasi bomba urung pukul 11.40 minit pagi tadi. Mahmudin Narudin madah ke iya ke badi tu benama Leong Keng On ti beumur 72 taun. Operasi ngiga ti ngena dua buah perau ba sepemanjai Sungai Rusa mega dibantu orang ke diau ba kandang endur nya. Bangkai laki nya udah diserah ngagai polis ngambika dipansik enggau silik agi. Kena Hari Dua tu tadi, laki tu diripotka keluar nginti ngena motosikal ngagai Sungai Rusa. Taja pia, laki tu enda mulai kediri ke rumah nyentuk ngagai pukul semilan malam ngujungka sida sebilik keluar ngiga sebedau ti nemu motosikal enggau perengka kena nginti enda jauh ari sungai. Operasi ngiga tu dipasuk 23 iku raban APM, Opis Penguasa Sungai Sarawak sereta mensia mayuh. Sarawak sehari tu bisi siti kes orang bebadi nyawa ketegal penyakit rabies. Direktor Jeneral Opis Pengerai Tan Sri Datuk Doktor Noor Hisham Abdullah ba sebengkah penerang madahka iya ke badi tu iya nya siku indu ke beumur 34 taun ti dianjung berubat ngagai Sepital Sibu kena 12 hari bulan 10 tu kemari ketegal penyakit ti ngachau kaki iya. Kes tu ti nadai kena hari Minggu tu tadi ditetapka kena rampit igi penyakit rabies asil pemutus ari Makmal Universiti Malaysia Sarawak. Pansik mega nunjukka kandang rumah kes tu semak enggau palan muai sampah ti mayuh alai ukui bekedayau. Kes tu mega kala diketup ukui ke ditupi iya empu ba ujung taun 2018 tang enda kala berubat ba palan perubat. Ukui ke ditupi iya tu nadai dikurung sereta begulai enggau ukui siga kelimpah ari nadai diberi vaksin anti-rabies. Ukui nya udah dibunuh Udah bekau ngetup siku agi orang, tang nadai sampel dianjung ngagai Opis Veterina Sarawak endur bejalaika pansik sekali ke ukui nya bisi kena rampit tauka enda. Tan Sri Datuk Seri Doktor Noor Hisham madahka tu ngujungka penyampau kes orang bebadi nyawa ketegal penyakit rabies ke taun tu nambah ngagai empat iku. Lalu naka kemari, Sarawak ngerikutka 26 iti kes rabies kenyau ari igi penyakit nya ditemu nyadi kena 31 ribulan tujuh 2017. Berita COVID-19 di Sarawak. Sembilan iti kes COVID-19 sudah gerai sereta dikemendarka pulai ari sepital sehari tu. Penerang ari Komiti Penjaga Penusah Menua JPBN Sarawak madahka semua kes baru nya dikemendarka pansut ari Sepital Besai Sarawak. Tu ngujungka penyampau kes positif COVID-19 ti udah gerai naka ke diatu bisi 718 iku orang. Penyampau kes ke agi diperubatka ba sepital bisi 33 iku, iya nya 19 di Sepital Besai Sarawak enggau sama tujuh ba Sepital Miri enggau Bintulu. Dua iti kes PUI enggau nadai kes diperubatka ba wad ICU. Berebak enggau nya, Sarawak bisi siti kena rampit COVID-19 ngujungka penyampau kes positif di menua tu nambah ngagai 770 iti kes. Kes ari pelilih Kuching tu nya siku orang ke udah tuai umur ari menua tu empu ti ditemu kena rampit lebuh ke beperesa COVID-19 lalu diatu benung diperubatka ba sepital. Kes tu kaul rapat ngagai kes COVID-19 kes ke 768 ke udah ditemu positif kena 18 haribulan 10 tu kemari. Berebak enggau nya nadai kes baru ari dua kluster ke agi aktif di Sarawak jam ke diatu iya nya kluster Bah Arnab di Kuching enggau kluster Putra di Bintulu. 50 iku pelajar di Sabah udah dianjung pulai ke Lawas sehari tu. Udah ti dikemendarka pulai ari Opis Menteri Pengerai. Raban pengarang berita RTM Libang ti ninjau Dermaga Kastam Limbang madahka pengawa nganjung sida pulai ngena bot ekspres ari Limbang ke Lawas mega dipejalaika nitihka prosedur operasi standard ke udah ditetapka opis bekuasa. Semua sida ti dikemendarka pulai iya nya endang sida ke nampung pelajar ba sekula enggau palan pelajar tinggi di Sabah. Sida nya dikemendarka pulai udah ti beperesa Covid-19 sereta kuarantin 14 hari di Limbang. Sehari ini saya berasa gembira sebab hari ini kami dapat eh kami dibenarkan balik dan saya sangat happy sebab semua keputusan kami adalah negatif dan terima kasih atas layanan yang diberikan. Layanan daripada flightliner dan penjaga-penjaga kami sangatlah baik dan memuaskan. Layanan dari mereka pun sangat memuaskan lah dan untuk kami semua. Kami sangat berterima kasih kepada Kerajaan Sarawak. Agensi ke bisi mantu operasi nganjung sida tu pulai iya nya PDRM, KKM, RTM, JBPM, APM, Immigration enggau Rela. Opis Bomba Malaysia JPPM Sarawak udah bejalaika 1799 bengkah operasi munuh igi penyakit ba palan mensia mayuh kenyau ari atur mindah betagang PKP dipejalai kena 18 bulan 3 tu kemari. Direktor JPPM Khirudin Drahman madahka ba sepemanjai timpuh nya mega raban bomba bisi bejalaika 165 bengkah operasi bantu mensia mayuh. Dan kesempatan ini juga saya nak Khirudin Drahman madahka raban bomba mega bejalaika operasi nganjung raban perubat ngena bilun bomba ngagai Long Daleh Miri endur bejalaika pengawa nyidi igi penyakit COVID-19. Kelimpah ari nya, aset logistik bomba mega udah dikena nganjung nembiak ti pulai ari Semenanjung ti kena kuarantin kelimpah ari nganjung bantu barang pemakai ngagai sida ti enda ulih mindah ketegal PKP. Iya madahka semua pengawa ti dipejalaika raban bomba nya endang sebagi ari pengawa raban terabai menua ti ngelaban pengelekai COVID-19. Saya nak minta lah orang ramai untuk memberi perhatian kepada SOP yang dikeluarkan oleh SDMC dan juga kerajaan. Kerana apa? Mereka tidak sedar bahawa bila berlaku begini, mereka boleh keluarkan arahan untuk mereka duduk di rumah. Tetapi frontliner seperti bomba, KKM, APM, Rela, polis yang terpaksa kata orang berada di luar dan meninggalkan keluarga. Kami juga ada keluarga. Tetapi oleh kerana tugas dan juga amanah yang ditanggung oleh people oleh frontliner ni, kita bergerak dah. Iya mansutka jaku tu udah ti ngulu pengawa nyerahka kit COVID-19 ari bini Kepala Menteri, Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Haji Bujang ke diatur ba Balai Sentral Sibu. Iya mega bisi nyerahka bantu perengka karan ke guna raban bomba di Sibu enggau nyerahka bantu ngagai dua bengkah rumah panjai ba Pasai Siong Tengah ti dituntung penusah angus apin lama ke udah. Berita entadi ngujungka berita Iban kitai ke sehari tu. Terus nitihka SOP enggau nyaga takah diri ari orang bukai dikena nagang pengekai COVID-19. Enggau nya aku Sami Ipat madah kediri mupuk dulu.